Galing kay Love yan. Libo ni Love ngayon. Anong iyong sasabihin? Happy birthday, Lalab! Love, love. Libo niya dapat ngayon eh. Yan lang tuloy. Pwede bang punta kami dyan? Yan na nga eh. Hi, thank you, thank you. Thank you po, Ate Lab. Happy birthday. Day. Okay. Pa-birthday ni Love. Pa-birthday na. Ayaw niyo ba? Ayaw, wala nga. Tsura ko nga, hindi po ako nangit. Eh, maganda pa rin eh. Ano to? Kano yan? Bigay ni Love. Diyos ko, Mio, Marimar. Kung alam niya. Ay, mango float. Yes, mango graham po. Happy birthday, lovely, love. Love, hindi lovely. Lobia yun. Labia, love. Love, love. Dapat niya ngayon. Ah, 18th birthday po. Apa. Oo. Ay, salamat. Birthday, love. Ilang taong ka na? 18 po. Ay, naku, 18 Dibo. ka na. Dibo. Sayang. Sige pa, tita. Oh, dalagan-dalaga na. Opo. Anak ko live yan. Oy, Hindi happy po. birthday! Recorded lang yan. Opo, nire-record lang. Magkano to? Ay, Hindi po. Galing kayo na pa-birthday niya. Sa dibo niya. Wala 80 roses. Sayang. Ano yan? Galing kay ate. Pa-birthday ni Love. Birthday, love. Greetings kay Love. Ano yan, Yoyo? Lola. Happy birthday! Happy lockdown dibo. Nanay. Ngayon, alam ko ni nanay. Happy birthday.